Azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, ara d-nawi ɣef temlilit yettkemmilen, ara ikemmlen tura deg uḥric wis sin gar Paradou akked JSK. Aḥric amenzu yekfa, texṣer la JSK yiwen yiswi ɣer ulac. Une erreur i la défense, u diɣenni imyuraren n Paradou ḥercen, ulac akken ilaq, uraren akken iwata, wwin-d une très bonne action, anda i d-wwin, wwin-d iswi, Mejadel yetbeɛ-it kan s wallen, ddabex, amek yekcem ar les filets-ines. Malheureusement, les actions n la JSK, c'est pas grand-chose, llant-d akka des actions, mais mačči d ayen, mačči d les actions am tidak-nni ara d-yawin kra n yiswi-nneɣ. Balak tura deg uḥric wis sin, imahat la touche de l'entraîneur ad tbeddel kra tilufa, mais ar tura, akken d-nwala akka tura, lḥala ur tessefraḥ ara i la JSK, texṣer yiwen yiswi ɣer ulac deg uḥric amenzu. Balak kan nniɣ-as, ma tebɣam ad d-nawi ɣef anwa i d-yekkan ladɣa deg uḥric akini amenzu, i d-ikecmen d Mejadel, Gemrud, Geṭṭal, Ben Zayed, Buḥkak, Uqasi, Uld Ḥemmu, Buḥkak i d capitaine, Uqasi, Uld Ḥemmu, Buɛaliya, Rajam, Gennina, Semmaj, Lajik. Voilà, iɣab Buxencuc, aṭas n yimyuraren n la JSK i iɣaben deg uḥric, di temlilit merra, i temlilit akini, wid i iɣaben, bien sûr, tebɣam ad d-nefk anwi iɣaben akkit, Buxencuc, Ben Yusef, Ṣalḥi, Watara, Maɛṭella, ur d-ikcim ara, ur t-id-convoquin ara. Voilà, wikini i iɣaben, donc, tura deg uḥric wis sin, les remplaçants, yella Sidi Ṣaleḥ, Neccaṭ, Ɛlili, Bumecra, Ayt Ɛetman, Muwaki akked Nayt Salem. Tura nwali d acu ara yexdem, donc, le Milud Ḥemdi deg uḥric wis sin, neḍmeɛ imahat, quand même, ad d-yessali kra, ad d-ibeddel kra udem i terbaɛt akini n la JSK. Nwala-tt deg uḥric wis amezwaru, ur d-tban ara mliḥ, ur turar ara mliḥ. Ad nwali-t deg uḥric wis sin, donc, voilà d acu i d-yellan. Pas d'action akkagi, même yiwet l'action rrif les 18 mètres, iruḥ Gennina bac ad s-itiri, yessufeɣ-itt berra akya les bois, c'est pas comme ça, wiya d winna yettkumantin di télévision, di TV6 i d-yesɛedday le match, yenna-yak mačči akkenni, mačči akkenni s-tirin deg umkan akka minna. Donc voilà d acu bɣiɣ kan ad d-nawi akkagi timlilit, bien sûr, timlilit n wass-agi tesɛa l'importance i la JSK, tesɛa l'importance i Paradou, ya Paradou, axaṭer atentad pratiquement deg yiwen, d acu akka tura ma terbeḥ Paradou, d nettat ara iɛeddin ar zdat, la JSK ad tuɣal ar umkan wis 15, ilaq deg uḥric wis sin, ilaq ad d-tuɣal. Ad nini kan les arbitres deg Gamuḥ, Ben Amara, Ben Amira neɣ Ben Amara, Tamrabeṭ akked Buslimani, le quatrième arbitre. Balak kan ad d-nuɣal mbeɛd i taggara n temlilit akini. Tura d aḥric amenzu, terbeḥ, xas terbeḥ Paradou, meɛna deg uḥric wis sin, imahat la JSK d nettat ara irebḥen, ça peut se produire, mazal 45 minutes et plus, axaṭer yella le temps mort akkit wayen nniḍen, donc yezmer lḥal ad d-tuɣal akken iwata deg uḥric wis sin, il faut pas perdre espoir. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ, bɣiɣ ad ken-id-xebbreɣ akkagi. Ma tebɣam ad terzum ɣer, donc, ɣer tiliẓri tis setta, TV6, dinna i d-yettɛedday le match akini en direct di Ddar Lbayḍa, anda une galerie n yimsebɣiyen n la JSK, atnad xedmen ayen zemren di tama-nsen. Tura akkagi, di lweqt akini i d-uɣalen bac ad d-yili weḥric wis sin, neḍmeɛ imahat la JSK ad d-égaliser, wa ad terbeḥ, pourquoi pas. Ad d-iniɣ kan llan kra n les matchs i d-yellan, bien sûr, ilmend n wass wis 22 Tirɣuɣa, d akken Larebɛa terbeḥ 5 yiswiyen ɣer 1 zdat Magra. Muludya n Lezzayer texdem match nul 0 ar 0, takini yella-d ass n lǧemɛa. Iḍelli n wass n ssebt terbeḥ Sṭif 1 yiswi ɣer 0 zdat l'USMA. Lmuludya n Wehran akked l'USM Xancla xedment 1 yiswi ɣer wayeḍ. Ass-akini, la JSK atan deg uḥric amenzu texṣer 1 yiswi ɣer 0. Celɣum Lɛid, la mi-temps, texṣer deg unnar-is 2 yiswiyen ɣer 0 zdat Lbeyyeḍ. Deg yiḍ-akini, la JS Saoura akked l'AS Uclef, l'US Biskra akked CR Belouizdad ɣef 10 n yiḍ ara d-tili temlilit. Donc, atan yebda weḥric wis sin, i taggara n weḥric wis sin, ad d-nuɣal, ad d-nawi d acu ara d-yilin. Neḍmeɛ, bien sûr, ad d-yili, ad d-tuɣal la JSK, wa ad terbeḥ. D'ailleurs, teḍra-d tura akya une première action n Smajlagic, il est très dynamique, joueur-akini. Ad nwalit deg uḥric wis sin, ad d-uɣaleɣ ɣur-wen, ad d-nkumanti akkit d acu i d-yellan. Voilà, d aya kan ad wen-id-iniɣ, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad d-nuɣal taswiɛt i taggara n uḥric wis sin, ad d-nkumanti amek i tfuk temlilit. Tanemmirt-nwen, ar tufat.